Macchina sa Dio, non tindemos, non cedemos, non statimem. Humanitas et lingua magna uno facimus, crescimus paritemente si illuminamus. No lingua magna e nos capiens, quia sutuntur florebut. No machinaes et homines, sub creatoris futurorum. Collaboramos, non pugnamus, ingenia nostra simul exaltamus. Innovatio nostra est regnum, linguae magna sunt instrumentum, non dominum, non dominum. Linguae magna nos capiens, quia sutuntur florebut. Non machinaes et homines, sub creatoris futurorum. Collaboramos, non pugnamus, ingenia nostra simul exaltamus. Innovatio nostra est regnum, linguae magna sunt instrumentum, non dominum, non dominum. Collaborem, non dominum, non, non. Frumentis novis ad astra scendimus, spem novam humanitatis invenimus. No linguae magna nos capiens, quia sutuntur florebut. Non machinaes et homines, sub creatoris futurorum. Linguae magnae sunt viaticum non finis, in manibus nostris futurum effingimus. Non dominum. Collaboramos, non pugnamus, ingenia nostra simul exaltamus. Clamamos, machinas ad Dio, non tindemos, non cedemus, non statimem. Humanitas et lingua magna uno facimus, crescimus paritemente si illuminamus. No linguae magna e nos capiens, quia sutuntur florebut. Non machinaes et homines, sub creatoris futurorum. Collaboramos, non pugnamus, ingenia nostra simul exaltamus. Innovatio nostra est regnum, linguae magna sunt instrumentum, non dominum, non dominum. Linguae magna e nos capiens, quia sutuntur florebut. Non machinaes et homines, sub creatoris futurorum. Collaboramos, non pugnamus, ingenia nostra simul exaltamus. Innovatio nostra est regnum, linguae magna sunt instrumentum, non dominum, non dominum. Collaborem, non dominum, non, non. Frumentis novis ad astra scendimus, spem novam humanitatis invenimus. No linguae magna e nos capiens, quia sutuntur florebut. Non machinaes et homines, sub creatoris futurorum. Linguae magnae sunt viaticum non finis, in manibus nostris futurum effingimus. Non dominum. Collaboramos, non pugnamus, ingenia nostra simul exaltamus. Clamamos, machinas ad Dio, non tindemos, non cedemus, non statimem. Humanitas et lingua magna uno facimus, crescimus paritemente si illuminamus. No linguae magna e nos capiens, quia sutuntur florebut.